Слава Богу! Доброго ранку! Божою милостю Господь дозволив знов нам зустрітися, прожити цю ніч і попросити у Бога благословення на предстоящий день і подякувати за ту ніч, яку ми прожили. Спасибо Господи всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій Почаєв, і ми читаємо утренні молитви. Сьогодні у нас вівторок, 23 вересня. Молимося. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и духом владычным утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бы их убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки, и во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойная и восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, распныйся волею, лежащаго мя в лености скорее востави и спаси мя. Пред стоянием и молитвею и посте нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе: помози ми на всякое время во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и диавольскаго поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель. О Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию, великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже, силы всякия плоти, Вышних живый, на смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человековыя предведый, безначальный присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Бессмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе оскверненных к Тебе остен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящаго жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго и явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в Оньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом его, да не падше обленившеся, но бодрствующе и воздвижени К деланию обрящемся готови, в радости и божественный чертог славы Его внидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческое, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же, неисследованная, славная же и ужасная, иже несть числа, подавшего нам сон во упокоение, немощи нашея ослабление, трудом многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащия ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли от часа и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста, исполнея Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедаться Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспевая благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати иступати, право мя настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющи к враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленная мя страстьми оживи, яже светне вечерни рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшая, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующся житейскую бурю, яко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго червя же злаго и тартара, да мя не явиши бесом радования, иже многим грехом повинника. Нова сотвори мя, обветшавшаго нечувственным, пренепорочная согрешений, страна муки всякия покажи мя, и всех, Владыко, моли, небесное ми улучити веселие, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сияние небесное духовною благодатью мне направи. Руце воздей, и от нех похваления оскверненны скверною вся непорочная, души тленных мя пакости избави. Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостив и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве шел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще Богодел спасеши мя, несть благодати дар на долг паче, ей мною щедротах неизреченных милости, веруя бо в Мя, рекл еси о Христе мой: жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тебе, спасает отчаянныя, се верую, спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящаше бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да давлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари: скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда тот самый грех, и паки поработати Тебе без древности тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую и худую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянныя моея души и тела, вся мне прости, еликими тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших в прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе не прогневаю Бога. И молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойно покажет ми раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене, смиреннаго окаяннаго раба Твоего, уныния, забвения, неразумия и нерадения, и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариየ, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твоя сохраняя крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих, отца моего духовнаго, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всех просивших о них помолитеся, всех воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. И всех ныне нами поминаемых усопших, всех воинов на поле брани убиенных, и всех, иже некому о них помолитеся, и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольное и невольное, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчея, от словеси мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи во тьме приходящея, от стрящея беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповестит тебе сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есть в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Молитва перед принятием просфоры и святой воды. Господи Боже мой, да будет дар Твой святый, святая Твоя просфора и святая Твоя вода во оставление грехов моих, просвещение ума моего, в укрепление душевных и телесных сил моих, во здравие души и тела моего, в покорение страстей и немощей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами Пречистыя Твоея Матере и всех святых Твоих. Аминь. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честного животворящего Креста, архистратига Божия Михаила и всех прочих бесплотных небесных сил, святого апостола Андрея Первозванного, святых славных и всехвальных апостолов, крестителя Господня Иоанна, святого равноапостольного великого князя Владимира, великия княгини Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, целителя Пантелеймона, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святителя Нектария Эгинского, Спиридона Тримифунтского, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, мучениц Минодоры, Митродоры и Нимфодоры, апостолов от 70 Апеллия, Лукия и Климента, мученика Варипсава, благоверныя царицы грецкия Пульхерии, святителей Петра и Павла, епископов Никейских, преподобного Павла Послушливого Печерского в дальних пещерах, преподобного князя Андрея в монашестве, Иоасафа Спасокубенского, священномучеников Исмаила, Евгения, Иоанна, Константина, Петра, Василия, Глеба, Василия, Иоанна, Петра, Николая, Палладия, пресвитеров, преподобномучеников Мелетия, Гавриила, мученика Симеона, мученицы Татьяны, священномученика Уара, епископа Липецкого, сопор липецких святых, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, братія и сестры, за молитву. Всіх хай Господь укріпляє, допомагає, Матір Божа покриває своїм чесным омофором і ангела-хранителя на цей день. Сьогодні у нас вівторок, 23 вересня. Всім гарного Богом благословенного дня. З вами був чтець Анатолій. Спаси, Господи, всіх. Поможи Боже всім. Спаси, Господи, за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку, за підписку. За всім гарного Богом благословенного дня. Сьогодні поста в нас немає. Можна їсти всьо. Спаси, Господи.